أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Оцу барзах дахарехь долу ниӀмат, цигахь долуш долу Ӏазабах лаьцна дуьйцур ду вай. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу хьокъехь хьахийна хила долуш долу жима дегӀо долуш долу хьадисах лаьцна, и дуьйцуш, цунах кхета а хьовсур ду вай, дагалаца а хьовсур ду вай. Оцу хьадисангахь вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцун дерг вайн хӀоранна гур долуш, вайн тӀеӀоттур болуш боху иза, хӀунда аьлча иза хӀора вай вала везаш вайн хууш ду, цхьа а шек вац цу тӀехь. Цигахь вай деллачул тӀаьхьа цхьа дахар ду цигахь, дахар кхоъ ду аьлла вай даимана олуш ду, иза дуьненан дахар ду. Дуьне дӀадаьллачул тӀаьхьа, веллачул тӀаьхьа, эхарта, къематде хӀотталц йолуш йолу юккъехь долуш долу дахар, и шолгӀа дахар ду, иза барзах дахар ду. Цул тӀаьхьа, эхартахь вай гӀиттинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа я ялсамане, я жоьжахати аьлла, Дала Ӏалашдойла вай, жоьжахатин, ялсаман оланах дойла вай Дала, я кхоалгӀа дахар иза а ду. Цундела, бусалба вежарий, вайна дӀахаа деза и валар, الذي تفرون منه, вай шех уьдуш, вай дӀатоьттуш, вай гена тоьттуш хила долуш долу и валар, فإنه ملاقينا, баккъала и валар вайга хӀетте а, вай мел чӀогӀа и дӀатеттарх, цунах чӀогӀа, мел чӀогӀа вай Ӏалашдаларх хӀетте а, АллахӀ Дала вайна тоьхна хилла йолчу хан тӀе ма-кхаьччинехь и валар вайна тӀекхочург хилар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل, хӀай Мухьаммад, ахь дӀаала, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. قل إن الموت الذي تفرون منه. Ахь дӀаала цаьрга, уьш шайх уьдуш, уьш шайх къехкаш, цара гена тоьттуш хила долуш долу и валар. فإنه ملاقيكم, эцу валара царна тӀенислур ду уьш, эцу валарна тӀехӀоттур бу и, хаийта цаьрга. ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة. Цул тӀаьхьа, уьш кхелхинчул тӀаьхьа, уьш къайлаха дерг, гуччохь дерг, массо а ма хууш хила волуш волчу АллахӀ Далла хьалха уьш дӀахӀиттор хилар иза дӀаалалахьаний цаьрга. فينبئكم بما كنتم تعملون. ТӀаккха эцу АллахӀ Дала аша дуьнен чохь дина хила долуш долу массо а ма а цо шуьга хьа а дуьйцур ду-кх, цунна хьесап дийр ду-кх алахь. Ма доккха хӀума ду иза, бусалба вежарий, эцу цхьана аятангахь ма дукха хьехам бу, ма дукха къамел далур дара цунах. Кхин дукха хьехам бац а оьшуш, чӀогӀа чулацам болуш, ойла еш волчунна, шен хьекъалехь волчунна вуно боккха хьехам бу-кх цигахь. Хьо мел чӀогӀа ведда леларх, эцу валар хьуна тӀекхочург хиларий, дуьнен чохь хьан дина хила долуш долу дика а, гӀо а, и ша дерриге а, عالم الغيب والشهادة, АллахӀ Дала боху, къайлахь дерг, гуччохь дерг хууш хила волуш волча хьесап дийр ду хьуна. Цундела цхьаьллиг цхьа хӀума, вай аьлларг, вай дийцинарг, вай тӀаьхьаш дийцинарг, вай тӀаьхьаш лелийнарг, ца лелийнарг ша дерриге а, я ахь Делан дуьхьа дина хила долуш долу хӀума, и цхьанне ца хаарх, и ша дерриге а АллахӀ Дела хууш ву, вай диканца дика динехь а дика, вай цхьа а хӀума довр долуш дац. Эцу кеппара вай гӀо дика лелийнехь а, иза дицдийр долуш дац-кх вайна. وأنكم عند انتقالكم من الدنيا. Баккъала вай дуьнен чу дӀадевллачул тӀаьхьа, дуьнен дахар вай дӀадаьллачул тӀаьхьа, тӀаккха АллахӀ Дала вай зуьйр долуш ду-кх. ويسألكم ويجازيكم, хеттарш дийр ду шуьга, тӀаккха а бекхам бийр бу-кх шуна. فمن كان في الدنيا ثابتا على الصراط المستقيم, милла валахь ша дуьнен чохь волчу хенахь нийса хила болуш болу некъа тӀехь дӀаваханарг милла валахь, оцу нийса некъах дӀа а ца волуш, ثبته الله عند مماته وفي قبره. АллахӀ Дала оцу некъа тӀехь и ларвала гӀерташ, цо къахьегар бахьана долуш, АллахӀ Дала ша дӀакхелха замангахь собаре чекхваккхур ву иза. Нийса новкъа тӀехь чекхваккхур ву иза, шен ийманах тала гал ца валуьйтуш. Эцу кеппара эцу каш чохь а, цуьнга жоп доьхучу хенахь АллахӀ Дала жоьпехь нисварций, оцу каш Ӏазабах хьалха а ваккхур ву иза. وبشر بالفوز والنعيم, эцу кеппара бакъонна тӀехь чекхвала гӀерташ къахьегна хила волуш волниг а, ша дӀакхелхачу замангахь, и малайкаш шен кхаънаш богӀур бу цунна, эцу кеппара, эцу каш чохь а, АллахӀ Дала и жоьпехь нисвинчул тӀаьхьа тӀаккха кхаъ хир бу цунна, и цохь а вай эцу хьадисангахь дуьйцург ма-хиллара. ومن كان في هذا أعمى, милла валахь кхо ша дуьнен чохь волчу хенахь бӀаьрса хилларг милла валахь а, معرضا عن الله, АллахӀ Делах, АллахӀ Делан динах, АллахӀ Делан дозанашна дӀавизнарг милла валахь а, فلا بد أن يلاقي ما فعل, цхьа а шеко йоцуш ша диннарг, цуьнан бекхам цуьнан а карор бу-кх. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: إذا قبر الميت, и велларг эцу каш чу виллинчул тӀаьхьа, أتاه ملكان, цунна тӀедогӀур ду-кх шиъ малик. فيجلسانه, цаьшинна охьахаор ву иза. فيقولان له, эцу шина малико эр ду-кх цуьнга: من ربك, хьан Дела мила ву, аьлла. Хьан Дела мила ву аьлла хоттур ду уггаре хьалха. فيقول المؤمن, дуьнен чохь муъмин хилла, чекхваьлла хилла волуш волниг, АллахӀ Дела реза вахарчу къахьоьгуш а, Делан динехь нисвала гӀерташ а къахьоьгуш хилла волуш волниг, цо эр ду-кх: «ربي الله», сан Дела АллахӀ ву-кх аьлла. Сан Дела АллахӀ ву, эр ду цо. فيقولان له, юха а шен малико хоттур ду цуьнга: «ما دينك?» Хьан дин муьлхарг ду аьлла. فيقول, эцу муъмин стага эр ду-кх: «ديني الإسلام», шен дин ислам ду-кх аьлла. Ислам дин ду шениг аьлла. فيقولان له, юха а шин малико эр ду цуьнга, хоттур ду цуьнга: «ما هذا الرجل الذي بعث فيكم?» И шуьга дин дохьуш ваийтина хилла волуш волу эцу къонахчун хьокъехь хӀун олу ахь аьлла. Вайн элча ву цигахь вуьйцуш верг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فيقول, эцу муъминс эр ду-кх: «هو رسول الله», и АллахӀ Делан элча ву-кх иза аьлла. فيقولان له, тӀаккха хоттур ду эцу шин малико: «وما يدريك؟» ХӀинца ахь делла хилла долуш долу жоьпаш, эцна хьо тӀенисвинарг хӀун ду? Хьо тенза тӀенисвелла, ахь дуьйцуш хилла долуш къамелан бух хӀун бу хьан аьлла, хаьттичи, эцу вукху муъмин стага эр ду-кх: «قرأت كتاب الله», АллахӀ Дала доссийна хилла долуш долу Къуръан дийшира ша. «فآمنت به», тӀаккха цуьнга ийман диллира ша, «وصدقت», эцу чохь долуш долу ша дерриге а бакъдина къобалдина тӀеийцира ша. Эцу хеттаршка кечам бан безаш бу, бусалба вежарий, тахана. Сан Дела мила ву, хьан Дела мила ву аьллачу хенахь, и АллахӀ Дела мила ву, и вовза везаш ву-кх. Хьан дин хӀун ду аьлчи, дин рукнаш хӀун ю аьлчи, тахана вай хаттар дичи а, исламан рукнаш хьайийца аьлчи, иттанах иссанна цуьнан рукнаш йийца хаар дац вайна. Ийманан рукнаш хьайийца аьлчи, эцу кеппара иттанах иссанна цуьнан маьӀна даккха хуур дац вайна. ТӀаккха кхана а эцунах вай нагахь санна, иштта динехь гӀийла долуш дӀагӀахь, цигахь вайна жоп далур дуй те? Оцу кеппара, АллахӀ Дела, хьан дин ислам, хьоьга ваийтина хилла волуш волу элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ша дерриге хьуна довзийтинарг хӀун ду те аьлчи, тӀаккха цхьа бух хила безар бу-кх вай, тахана кечам бан безаш бу, эцу балхана Ӏеламнаха боху хьадисан тӀе а доьгӀна, дуьнен чохь шен Дела мила ву ца вевзинарг, шен Дела вевзаш ца хилларг, шен дин довзаш ца хилларг, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и вевзаш ца хилла волуш волниг, кӀеззиг цуьнан чӀогӀа боккха кхерам бу-кх аьлла эцу Ӏеламнаха, эццехь жоьпехь и нисвала. Сийлахь волчу АллахӀ Дала жоьпехь нисдинчарах дойла вай. Валлахи, вайн хӀоранна гур долуш хьал ду-кх иза. Цхьаьллиг цхьа шеко йоцуш. Цул тӀаьхьа эцу муъмин стага жоьпаш деллачул тӀаьхьа, «فينادي مناد من السماء», стигалара мохь богӀур бу-кх, аз догӀур ду-кх. Цо эр ду-кх: «أن صدق عبدي», аьлла, везий сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Делера хаам бу иза, шен лай бакълий-кх аьлла. Шен лай бакълий аьлла. «فأفرشوه من الجنة». Ялсаманенах мотт биллалаш цунна. «فيأتيه من روحها وطيبها». ТӀаккха цуьнга яя, эцу ялсамане чу хаза хьожа цунна яя, «وألبسوه من الجنة», ялсамане духаршах духар догӀа, «وافتحوا له بابا إلى الجنة», цуьнан каш чуьра, эцу ялсамане хьагуш цуьнан цхьаъ неӀ яккха аьлла. «فيأتيه من روحها وطيبها», эцу кеппара тӀаккха эцу ялсамане чуьра хаза хьожа хьаетта цунна ела, цу чуьра тӀаккха нур цунна кхета а кхета. «ويفسح له في قبره مد بصره». ТӀаккха и каш цуьнан бӀаьрго лоцучу барамехь оццул шордийр ду цуьнан и каш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцарах дойла-кх вай. «وأما الفاجر», амма къа деш хилла волуш волниг дуьнен чохь волчу хенахь, АллахӀ Делан дозанаш ца лардеш, Къуръан, суннат дӀатесна, шен дегӀан лаамаш хьалха а баьхна, иблисех шен имам вина лелаш хилла волуш волниг, «أو الكافر», я керста стаг, «فإذا سأله الملكان», оцу шина малико цуьнга хаттар дечу хенахь: «من ربك؟» Хьан Дела мила ву? Цо эр ду-кх: «ХӀа? ХӀа?» — эр ду-кх цо, воьхна хир ву иза. «لا أدري», ца хаьа шена шен Дела мила ву аьлла. АӀузу биллахӀ, Дала Ӏалашдойла вай оцу балхах. Юха хоттур ду цара: «وما دينك؟» Хьан дин муьлхарг ду аьлла. Юха эр ду цо, Делан Элчано иштта аьлла-кх: «ХӀа?» — бохуш, воьхна хир ву иза. «لا أدري», ца хаьа шена аьлла. Юха эр ду цуьнга: «ومن نبيك؟» Хьан пайхамар мила ву аьлча, кхузахь эр ду-кх цо: «ХӀа? ХӀа?» — аьлла, воьхна хир ву иза. «لا أدري», ца хаьа шена шен пайхамар мила ву аьлла. سمعت الناس يقولون شيئا, наха цхьа хӀума дуьйцуш хазара шена, فقلت, иза наха бохург бехира ша, ша бохург хӀун ду ца хаьаш. Хьан ял меттахь вайн боккхийран бу, ай бусалба вежарий. Наха бохург бохуш, хьо дӀавахчи, хьайн Дела мила ву ца хиъча, хьайн ислам хӀун дин ду ца хиъча, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маца вина цуьнан гӀиллакхаш, и муха ваьхна, и муха хилла хьуна вевзаш ца хилчи, хьайн динах кӀеззиг девзина, хьайн дин хьуна девзаш ца хилчи, хӀокхахь волуш волу эс стаг бохург хьовсийша. Шена наха дуьйцуш хезира, и наха аьлларг дийцира-кх ша боху цо. Дала Ӏалашде вай оцу балхах. Ма Ӏамо дезаш ду вай дин. АллахӀ вовза веза вай. Ислам Ӏамо деза вай. Тахана вай маттахь, оьрсийн маттахь, массо а агӀор еша аьтто бу вай, хьалха цкъа а ца хиллачу кепара. Вай дин довза деза, вай ийман хӀун ю Ӏамо деза, ийманан шен цхьа боху арканаш Ӏамо еза, ислам хӀун ю Ӏамо деза, ислам арканаш Ӏамо деза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и муха хилла, и муха ваьхна, цо дин дӀакхайкхоча, моццул къахьегна, асхьабаш муха хилла бохуш, и шен дин вай ца Ӏамадахь, вай динах цхьа а хӀума ца хууш, наха бохург бохуш дӀахахь, юкъа нислур ду вай тӀаккха. Оцу къонахчо боху, наха дуьйцург хезира шена, наха дуьйцучуьнгахь оьшуш цара олург элира-кх ша боху. ТӀаккха فيضربانه بمطرقة من حديد. ТӀаккха шина малико, эчгех хила йолуш йолу, жӀаьвнаш еттар ю цунна, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فيصيح صيحة, мохь хьоькхур бу цо, цаьршимма цунна еттачу хенахь, يسمعها كل شيء إلا الإنس والجن. Цо хьоькхуш хила болуш болу мохь хӀокху дуьнен чохь са долуш мел йолчу хӀуманна хезаш хир ду-кх, адаманний, джинний доцучунна. АллахӀ Дала адаманна, джинна ца хазийтина цо хьоькхуш хила болуш болу мохь. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай оцу кошан Ӏазабах. ولو سمعوها لصعقوا, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу стага хьоькхуш хила болуш болу мохь, оцу адаманна, джинна хазахьара, ша хьекъалх талха а телхина, хьерадер ма дарий адам, джинна. Оццул чӀогӀа мохь хьоькхур бу цо. فينادي مناد, тӀаккха кхайкхам бохур бу-кх: أن كذب عبدي, шен лай жоьпехь нийса ца велира-кх, харц дерг ду цо дуьйцург, فأفرشوه من النار, жоьжахатин цӀарах мотт биллийла цунна, وألبسوه من النار, жоьжахатин духаршех духар дохийла цунна, وافتحوا له بابا إلى النار, жоьжахатин чу а цуьнан каш чуьра цхьа неӀ юхийла. فيأتيه من حرها وسمومها. ТӀаккха цуьнга оцу жоьжахатин чуьра йовхо а, цу чохь йолуш йолу боьха хьаж тӀаккха оцу каш чу оьхур ю цунна. ويضيق عليه قبره. И каш гатдийр ду цунна боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, حتى تختلف أضلاعه. И каш тӀех гатделла, и пӀенданаш чучча гӀур ду цунна, аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فلا يزال معذبا إلى أن تقوم الساعة. Эцу хьолехь иштта Ӏазап луш, иштта чучча дахийтина пӀенданаш долуш, къематде даллалц эцу каш чохь лаьттар ву иза боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай оцу каш Ӏазабах. Ӏусман, Дела реза хуьлда цунна, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаманен шен кхаъ а баьккхина хилла волуш волу Ӏусман, цунах лаьцна вай дуккха а дийца а дийцина, мелла а дийца да ду-кх цунна хӀокху умматехь а, Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа кхоалгӀа халифа хилла а волуш, уггар а безачу асхьабашех ву иза. Ша кешнаш тӀе нисвелча даимана воьлхуш хилла иза. ТӀаккха иза эцу балхана тидам бина цунна уллехь волуш волу накъосто хаьттина: «Ӏусман, — аьлла, — иза хьан мичахь нисвелча велха ца велха хьо? Кешнаш тӀе нисвелча велха ма велха хьо?» — аьлча, цо элира: «ХӀара каш къематден юьхьиг ю хӀара», — аьлла. Къематден юьхьиг ю хӀара. ХӀара каш я жоьжахатин ӀорӀех, цӀарах цхьа Ӏор ду хӀара, я ялсаманин бошмашех цхьа беш ю хӀара. ХӀокху кашах хьалхаваьлларг кхин дӀа а кӀелхьарвер ву-кх, хӀокху кашах кӀелхьар ца ваьлларг кхин дӀа а кӀелхьарвер вац олий. Иштта и жоп делира цо, иштта воьлхуш хилира Ӏусман. أما والله لو نشر لكم أهل القبور. Оцу каш чохь болуш болчеран кешнаш хьадиллича, цаьрга АллахӀ Дала уьш бистхила царна пурба делча, царна гина хилла болуш болу баккхий белхашех вай хатта а хаьттича, цара эр ма дара: «قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا ورسوله». ВаллахӀи, эр дара цара, АллахӀ Дала Къуръан чохь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен суннатехь дийцинарг бакъ ма карий шайна, эр дара цара. «ولم نفقد من أعمالنا مثقال ذرة من خير أو شر». Шаьш дуьнен чохь дина хилла долуш долу диканах, я шаьш дуьнен чохь лелийна хилла долуш долу вочу хӀуманах цхьаьллиг цхьа хӀума диц ма ца делла хӀокхахь. Шаьш динчун бекхам ма карийна шайна. أما طائعنا, дуьнен чохь ша Далла муьтӀахь хилларг, فقد اغتبط بعمله ولقي الفوز والروح والريحان. Дуьнен чохь АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, массо а агӀор къахьоьгуш хилла волуш волниг, ша йина хилла йолчу Ӏамалца ирсе хир ву иза, доккхачу докъалле кхочур ву иза, кхаьънаш хир бу цунна, ялсаманен хьожа хир ю цунна, оцу ялсаманен чу нур хир ду цунна. وأما عاصينا, амма вайх Ӏеса хилла болуш болниш, فقد باء بالخيبة والحسرة والهوان, сийсазалла, дакъазалла а и кхаьчна цуьнга. يتمنون الرجوع إلى الدنيا, цара сатуьйсур ду-кх, кху дуьнен чу бахка лаьаш хир бу уьш, ليتوبوا, хӀунда дуьнен чохь а юха шайн гӀо лела бохур бахка лаьаш хир бац уьш, ليتوبوا, АллахӀ Деле тобанаш дархьама. АллахӀ Деле шайн гечдар дехархьама, ويعملوا عملا صالحا, дика Ӏибадаташ дархьама бахка лаьар ду-кх царна кху дуьнен чу. ТахӀажжуд ламазаш дан лаьаш, марханаш кхаба лаьаш, сужуде охьаэга лаьаш, массо а дика белхаш бан лаьаш, и дархьама юха бахка лаьар бу уьш, амма дӀакхелхинчул тӀахьа АллахӀ Дала цхьаьллиг цхьа а дегӀ юха кху дуьнен чу доуьйтур долуш дац-кх. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: حتى إذا جاء أحدهم الموت, цаьрга валар деанчу хенахь, эцу Ӏеса хилла болуш болчу наха олу-кх: رب ارجعون, я АллахӀ Дела, жима хан лохьа шена, юха дуьнен чу вахийтахьа ша, لعلي أعمل صالحا, айса дика Ӏамал, Ӏибадаташ дархьама. Дика Ӏибадаташ дархьама со дуьнен чу ваийтахьара ахь, فيما تركت, ша дуьнен чохь йина хилла йолу ледарло хӀинца билгалъяьллера шена, и ледарло юха йийр яцара ша, юха къахьоьгур дара ша, хаза Ӏибадат дийр дара ша, цкъа дуьнен чу вахийтахьара ша бохуш, кхойкхамаш бийр бу цара АллахӀ Деле. АллахӀ Дала боху тӀаккха: كلا, хӀан-хӀа. إنها كلمة هو قائلها. Цо олуш хила долуш долу дош ду иза, амма цо мел чӀогӀа дехарш дархий, мел чӀогӀа и велхархий, АллахӀ Дала шена жоп лур доцуш дош ду иза. ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. Къематде даллалц оцу барзах дахар чохь иштта вуьсур ву иза, аьлла сийлахь АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, оцу жоьпаллин кечам бан безаш бу-кх тахана. Хьо веллачул тӀаьхьа ахь дина хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат доцург хьуна гӀо дан стаг вац хьуна эс каш чохь. Ахь дина хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат доцург цхьа а вац, цундела тахана Ӏибадат дан дезаш ду-кх эцу балхана. Тахана кечам бан безаш бу-кх. Тахана Ӏамо деза хӀара дин. Тахана вовза хьовса деза АллахӀ Дела, АллахӀ Делаца там болуш дерг хӀун ду те? АллахӀ Делан хьакъехь дийца а, ала а, ойла ян а йиш йоцуш дерг хӀун ду те? АллахӀ Дела вайгара хӀун лоьхуш ву те? АллахӀ Дала Ша хӀунда кхоьллина ву те? Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша хӀокху умматана АллахӀ Дала къинхетамна ваийтина хилар, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакхаш муха хилла те, оьгӀазвахча муха хилла те иза, самукъадаьлча муха хилла те иза, вехаш хилла те, къен хилла те, я шен даьхни карадеанчохь муха хилла те, я карахь доцучу шарахь муха хилла те, мостагӀашца муха хилла те иза, накъосташца, доттагӀашца муха хилла те иза бохуш, и Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакхаш Ӏамош, АллахӀ Делан дозанаш Ӏамош, и Делан дозанашца тахана Ӏамал-Ӏибадат деш, нагахь санна вай къахьегахь, оцу хьадисангахь дуьххьара хьахийна хила болуш болчу, оцу АллахӀ Дала Ша жоьпехь нисвина хила волуш волу муъминунашех хир ду-кх вай. АллахӀ Дала царах дойла вай. Оцу муъминунаш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьадисангахь ма-аллара, шега шина малико жоп ма деллине, хьан Дела мила ву аьлча, шен Дела АллахӀ ву-кх. Хьан дин муьлхарг ду? Шен дин ислам ду-кх. Хьан пайхамар муьлхарг ву? Шен пайхамар Мухьаммад ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуш, иштта жоьпехь нислур ду вай тахана къахьегахь. Амма вай дегӀан лаамаш вайн тӀаьхьа девза лелахь, валлахӀи, валлахӀи, вай ловзор долуш дац, АллахӀ Делан Ӏазаб чӀогӀа долуш ву, къинхетам болуш валахь а. Цундела бусалба стаг муха хила веза? АллахӀ Делан къинхетаме сатуьйсуш волуш, АллахӀ Дала шен Ӏазаб даларх, АллахӀ Делан оьгӀазлонах кхоьруш волуш, оцу юкъаметтехь хила везаш ву бусалба стаг даиманна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала хила долуш долу ийман лойла вайна, сийлахь волчу АллахӀ Дала жоьпехь нисдойла вай. Вайна хӀоранна гур долуш, Вайн хӀоранна тӀе а Ӏоттур болуш болх бу иза.